Dios los bendiga mutuo a nuestro Dios. Querido Dios y Padre bueno, es en el nombre de Jesús que venimos delante de ti para adorarte, para bendecirte, para glorificarte, para honrarte a ti que vives, que reinas y que estás con nosotros como un poderoso gigante. Te pedimos, oh Dios, que derrames hoy, ahora, una fuerte unción, una poderosa unción, mientras se predica, mientras compartimos tu palabra. Te lo pedimos a ti, que vives en el nombre de Jesús. Amén y amén. Allí, si tenés tu Biblia a mano, abrí en el primer libro del Antiguo Testamento, en Génesis, capítulo 4, versículo 12. Libro de Génesis, capítulo 4, versículo 12. Escuche lo que dice, por favor. Cuando labres la tierra, no te volverá a dar su fuerza. Errante y extranjero serás en la tierra. Repita conmigo: errante y extranjero serás en la tierra. Quiero predicar en esta noche algo que siempre ha impresionado mi corazón, algo que me conmueve interiormente, y es que creo que muchos vienen a la iglesia, muchos que son llamados hijos de Dios, de los cuales puede decirse que parece o que viven como vivió Caín. Se lo vuelvo a repetir. Creo que hay muchos que vienen a la iglesia, muchos que son llamados hijos de Dios, de los cuales puede decirse que parece o que viven como vivía Caín, errante y extranjero, dice la Escritura de él, serás en la tierra. No sé si se dio cuenta usted, pero hay algunos que viven así como errantes y extranjeros. Y no sé si usted también lo notó, pero a los extranjeros se los conoce, primeramente se los conoce porque no hablan como los de la casa. Vio que a los extranjeros se los conoce por su manera de hablar. Usted los escucha y dice: este es de Bolivia, este es de Paraguay, este es venezolano o colombiano, porque no hablan como los de la casa y no quieren en la intimidad de donde viven hablar el nuevo idioma. Se juntan entre ellos y hablan el viejo idioma. En la intimidad de las casas hablan el viejo idioma. Yo tuve un profesor de seminario norteamericano, 15 o 20 años viviendo en Argentina, y vos te dabas cuenta sin que él te lo dijera
que él no era de acá. Bueno, también a los errantes y extranjeros. En el reino de Dios se los conoce por su manera de hablar. Esto es de esa manera. Y yo veo que hay algunos en la iglesia que hablan como hablaban antes. Hablan como habla el mundo. Parece que todavía están hablando como si estuvieran en el reino de las tinieblas y no en el reino de la luz. Viven como Caín, errantes y extranjeros. Y se los puede reconocer en la iglesia por su manera de hablar. Pero cuando venimos al reino de Dios, tenemos que cambiar nuestro idioma. Diga conmigo amén. Tenemos que hablar el nuevo idioma. Pero no solo en la iglesia, sino también en nuestra casa. Con nuestros hijos, con nuestras mujeres, con nuestros maridos. En nuestro trabajo tenemos que hablar el idioma del cielo. Y el idioma del cielo es la fe. Y el idioma del cielo es la fe. A mí me gusta hablar fe. Y creo que a Dios le gusta a la gente que habla fe. Y la fe llama a las cosas que no son como si fueran. El diablo te dice que vas a perder tu familia. Pero vos le respondés, dice la palabra, dice la escritura, y yo tengo fe en su promesa. Serás salvo tú y toda tu casa. El diablo te dice que te vas a morir de hambre y que no hay salida para vos. Pero vos le respondés así como Dios le proveyó a Abraham, así como Dios les proveyó a Isaac en una tierra seca. Así como Dios le proveyó a Israel cuando anduvo 40 años en el desierto, así Él también me proveerá. Yo tengo fe en Jehová, que Él es mi proveedor. Pero a los extranjeros, a los que viven como errantes y extranjeros, en la iglesia del Señor se los reconoce como a cualquier extranjero por su forma de hablar. A veces me hago esta pregunta: ¿qué idioma hablará Dios? ¿Hablará arameo? ¿Hablará hebreo? ¿Hablará griego? Y la verdad es que no tengo respuestas, o quizás Dios hable todos los idiomas. Pero si de algo estoy seguro, el idioma del reino de los cielos es el idioma de la fe. Y si vos no sos extranjero, y si sos hijo de esta casa, hablas el idioma, tenés que hablar el idioma de la casa. Y el idioma de la casa es: diga al débil, fuerte soy. El idioma de tu nueva casa es: todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Aleluya. El idioma de la casa es el idioma del cielo, el idioma de la fe. Para los gobiernos hay crisis financiera por este COVID. Pero para vos, tu aliado que está a tu derecha y tu compañero pelea por tu vida.
Por eso un errante, un extranjero, se le nota que no pertenece al lugar donde está, o que no es de ese lugar por su idioma. Como le dijeron a Pedro aquel día mientras calentaba sus manos y su cuerpo junto al fuego: tú eres Galileo, tu hablar te delata, y ojalá, es mi deseo profundo, que a nuestra iglesia la delate nuestro hablar, que a nuestra iglesia la haga visible nuestro hablar, un hablar de fe, el idioma del reino de Dios. ¡Aleluya! Por eso en 1 Corintios 1:10 Pablo les decía: os ruego pues. Me gusta el apóstol Pablo porque no impone, sino aconseja, pide, ruega, disipula, enseña. Os ruego pues, hermanos, por el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Y aquí está la palabra: que habléis todos. Diga conmigo, que habléis todos. Que habléis todos una misma cosa. Y que no haya entre vosotros divisiones. ¿De qué? De pensamientos. Sino que estéis perfectamente unidos. ¿En qué? En una misma mente y en un mismo parecer. Por eso cuando el pastor, tu pastor, te habla de fe, de una fe desbordante, de certezas y convicciones, todos tenemos que hablar de esa fe. Tenés que hablarla en tu casa, tenés que hablarla en tu familia, tenés que hablarla en la semana, tenés que hablar de lo que te hablaron en la iglesia para que juntos tengamos una misma fe y hablemos de milagros. Cuando la palabra habla de darle a Dios lo primero, todos tenemos que hablar de darle a Dios lo primero. Tenés que hablarlo a tu esposo, tenés que hablarlo a tu esposa, tenés que enseñarlo a tus hijos. Porque estaremos hablando así todos una misma cosa. Y estaremos perfectamente unidos en una misma mente y en un mismo parecer. Y si vos le hablás, cuando recibís la palabra a tu familia, en tu casa, de una fe desbordante, en certezas y convicciones, y le hablas de poner a Dios primero, algo va a comenzar a pasar. Vamos, decirlo, algo va a comenzar a pasar, porque cuando se activa la fe, cuando se mueve la fe, cuando la fe se proclama, lo que viene es que Dios honra la fe. Yo honraré a los que me honran. Y honrando la palabra, estamos honrando a Dios. Y honrando a Dios, lo que viene sobre nuestra vida es honra, es gloria, es bendición, es poder de milagros. ¡Aleluya! Cuando la palabra de Dios, cuando el pastor te habla de tu herencia, vos tenés que comenzar a hablar de tu herencia, del Espíritu Santo, de la obra del Espíritu Santo, como compañero, como guía, como aquel que te da lo que necesitas para vivir una vida de poder. Tenés que hablar de tu herencia. Tenemos que hablar de fe, porque la fe es el idioma del cielo. Y hay algunos extranjeros
En algunas congregaciones, GALPS es la excepción, que su hablar los delata. Lo que menos hablan es fe en la semana. Es más, se olvidan el mensaje que escucharon el domingo. Pero no importa. Algunos lo van a tomar y van a hablar fe y van a hablar de Él. Por eso predicamos. Porque en nuestra iglesia todos tenemos que hablar el mismo lenguaje en la semana. ¿Me entiende? Tenemos que hablar el mismo lenguaje en la semana. Para que la manifestación de Dios se haga evidente en nuestra vida. Decí conmigo, yo no soy extranjero en el reino ni en la casa de Dios. Se nota por mi manera de hablar. Hablo el lenguaje, el vocabulario, el idioma del reino de los cielos. Hablo fe. Aleluya. Otro problema de los errantes y extranjeros es que viven del pasado. Tócalo al de al lado y decirle, viven del pasado. ¿Le ha pasado a usted escuchar esto? Gente que habla más de el pasado que del futuro. Viven añorando el pasado, recordando el pasado, recordando cómo vivían antes en el reino de las tinieblas, lejos de Dios, lejos de su casa. En Números 11:4, fíjese lo que dice. Y la gente extranjera que se mezcló con ellos tuvo un vivo deseo. Y los hijos de Israel también volvieron a llorar y dijeron, ¿quién nos diera a comer carne? Nos acordamos del pescado que comíamos en Egipto de balde, de los pepinos, los melones, los puerros, las cebollas y los ajos. Y ahora nuestra alma se seca, pues nada sino este maná ven nuestros ojos. Ahora la pregunta es, ¿de dónde salieron las quejas? Míralo al de al lado y decirle, ¿dónde salieron las quejas? ¿De dónde salieron las quejas? Y las quejas salieron de los extranjeros. Porque los extranjeros viven añorando las cosas que vivieron antes. Pero cuando somos ciudadanos del reino, ya no nos interesa el pasado. Hacemos como Pablo, lo echamos en el estercolero, lo echamos en el balde de desperdicios, lo echamos afuera, lo dejamos lejos de nuestra vida. Si vivimos en el reino de Dios, ya no nos interesa el pasado. Y lo que más nos importa es lo que está adelante. O que esta palabra penetre en tu corazón. A una persona que no es extranjera ni errante en la casa de Dios y en el reino de Dios, no añora el pasado, no le interesa el pasado, no mira para atrás intentando arar para adelante. Lo único que les importa es lo que está delante. Pensamos en los sueños que vamos a conquistar. ¿Usted piensa en los sueños que va a conquistar?
Vivimos en la tierra de las promesas. Nos arrodillamos sobre las promesas en oración, proclamando, decretando, profetizando sobre ellas que se van a cumplir en nuestra vida. Y le damos gracias al Señor por el pasado. Yo le doy gracias a Dios por la iglesia de 1980 cuando me convertí, la de los 90. Le doy gracias a Dios por la iglesia del 2000, la de 2010. Pero quiero vivir en la iglesia del 2020, en la visión del 2021, 2022. Quiero vivir visionando mi futuro y no añorando lo que pudo ser y no fue, porque delante mío hay mucho más de lo que sueña mi corazón. Y un verdadero ciudadano del reino no es como un extranjero que habla el viejo idioma, que añora el pasado, que vive recordando el pasado, sino es una persona que solo piensa en su futuro, en las promesas que se van a cumplir en su vida. ¿Y qué hace? Escuche, esto me gusta. ¿Y qué hace? Planes, grandes planes, poderosos planes, porque no está mal planear con Dios. Pedirle a Dios la guía. Señor, dame la guía de tu Espíritu Santo para planificar mi futuro, planificar la joven, el jovencito, planificar su matrimonio, su destino, planificar sus estudios, su carrera, planificar dónde va a vivir, cómo lo va a hacer, y planificar y hacerlo realidad con la ayuda del Padre y la unción del Espíritu Santo. Hace planes y tiene proyectos gloriosos. Mire, lo que menos me cuentan en la iglesia son proyectos. Y lo que más me hablan en la iglesia son desgracias. Pero quiera Dios que se levante una generación no de errantes y extranjeros, sino una generación de fe. Una generación que vea hacia adelante un futuro de gloria y diga: hacia allí voy. Mi proyecto es conquistar mi victoria para Él, y mi victoria será su victoria, y en esta victoria su nombre será glorificado. Hacemos planes, tenemos proyectos y rompemos con el pasado. Y hoy estamos acá, somos ciudadanos del reino y pertenecemos a la gloriosa iglesia de Jesús, sobre la que nada, absolutamente nada puede prevalecer. Una iglesia poderosa que es más que vencedora por medio de aquel que los amó. Dios te ama. Dios te trajo a su reino y a su casa para bendecir tu vida, para hacerte victorioso. Dios te trajo para que se cumpla tu destino profético. Pero no podés andar como extranjero errante. Tenés que adoptar tu verdadera ciudadanía del cielo, con idioma del cielo, que es el idioma de la fe, con la visión del cielo, que no es del pasado, sino es la visión del futuro, que hace planes y se proyectan. Por eso en esta noche vamos a romper con ese espíritu de errante y extranjero. Vamos a romper con ese espíritu de errante y extranjero. Porque somos parte de la iglesia donde corre el río del sur de Dios. Entonces no vamos a vivir añorando el pasado y vamos a hablar el idioma del reino, que es el idioma de la fe, para hablar,
para hablar como se habla en el reino de la luz y no como cuando éramos parte del reino de las tinieblas. Hablaremos sí de lo nuevo que Dios tiene para nosotros, porque ya no estamos en el reino de las tinieblas, ahora pertenecemos al reino donde todo es posible para el que puede creer. Y no voy a hablar, no vamos a hablar ni vamos a pensar en el pasado, vamos a hablar y vamos a pensar en grande. Vamos a hablar de conquistas, vamos a hablar de promesas, vamos a hablar de sueños y vamos a hablar de todo, de que todo es posible para cada uno de nosotros. Decía ahora fuerte y claro, voy a hablar de lo que está en mi futuro. Voy a hablar lo que me espera a mí y a los que están conmigo. Voy a hablar de avivamiento. Voy a hablar de llama que no se puede apagar. Voy a hablar de la grandeza de nuestro Dios y del poder del aliado que está a mi derecha. ¡Aleluya! Hay gente que quiere servir a Dios con la cultura del pasado. Y entonces son despiadados bajo reglas humanas. Son medios raros. Y viven la cultura del pasado, la cultura de la venganza, del no perdón. Y entonces quieren servir acá en la iglesia, en nuestra iglesia, con las costumbres que tenían antes. No, eso no puede ser. Mira, hay algunos que son extranjeros y errantes en la iglesia. Hablan como extranjeros, viven como extranjeros. Y errantes, no echan raíces y viven del pasado en el pasado. Pero en esta noche rompamos, por favor, con el pasado. Y nos enfoquemos con lo que Dios quiere hacer con nosotros en nuestra vida. Rompo con mi pasado para vivir mi futuro. Aquí y en esta iglesia, GALPS Ciudad Evita. Mire, usted tiene que cambiar su cara de amargado, de herido por todo y resentido por todo. Y tiene que poner cara de ciudadano del reino, porque vos tenés futuro. Te lo digo en el nombre de Jesús. Profetizo sobre tu vida. Vos tenés futuro. Vos tenés promesa. Dios no hace acepción de personas. Y Dios te da el privilegio de ser su hijo y de servirlo en su iglesia. ¡Aleluya! Otra cosa, los extranjeros y errantes no tienen arraigo. No son de ningún lugar, ¿vio? Van de un lado a otro buscando que su tierra produzca, buscando la bendición. Buscan y andan errantes, y esto, amado, es como una maldición. Es como ir de la esperanza a la desilusión. Es como ir de que creo que conquisto todo a una frustración muy grande. Por lo poco y casi nada que se logra. Y porque no tienen resultados y no hay fruto, y van y buscan otra tierra, otra iglesia, e intentan otra con otra cosa. Es que no tienen arraigo, son errantes, siempre extranjeros, que no pueden echar raíces. Son como la mujer samaritana que se encontró con Jesús en el pozo de Jacob. No tienen resultados en su familia. Jesús le dijo, 5 maridos has tenido. Ella iba de un hombre a otro, de una ilusión a otra, de una esperanza a otra, errante, buscando un lugar donde ser feliz y con quién ser feliz. Andaba errante de un sueño a otro, era extranjera en su lugar. De un sueño a otro, sin resultados, así la encontró Jesús. Pero en esta noche vamos a romper con esa maldición. La maldición del errante y extranjero. Vamos a echar raíces junto al río de Dios para que los frutos vengan, para que nuestra hoja no caiga. Mire, los errantes y extranjeros viven con las valijas preparadas y rara vez se establecen. Muchas veces los extranjeros tienen el problema para establecerse en un lugar. Mira, hay algunos que son como extraterrestres en el reino. ¿Vio las películas de ciencia ficción? ¿Saben lo que hacen los extraterrestres?
Llegan a un planeta y se llevan todos los recursos y lo exprimen, lo secan y después se van a otro planeta. Hay algunos que son como extraterrestres. Vienen por los recursos del reino. Vienen por las bendiciones de la iglesia. Y después se van y no se establecen. Yo sé que algunos en esta noche los estoy poniendo en evidencia. Bendito sea el Señor. Alguna vez nos tiene que pasar. Pero hay gente que parecen gitanos, que van de acá para allá, son extranjeros, sin arraigo, que no se establecen. Pero hay bendiciones en establecerse. Hay bendiciones en arraigarse. Porque se echan raíces profundas y entonces viene crecimiento y entonces vienen los frutos y también larga vida y permanencia. El Salmo 92:12, fíjese lo que dice. El justo florecerá como la palmera, crecerá como cedro en el Líbano. Y acá está la palabra: plantados en la casa de Jehová. Dígalo conmigo: plantados en la casa de Jehová. En los atrios de nuestro Dios florecerán. Aún en la vejez fructificarán. Estarán vigorosos y verdes, para anunciar que Jehová mi fortaleza es recto y que en él no hay injusticia. Plantados en la casa de Jehová, establecidos en la casa y en los atrios de Jehová, arraigados en la casa de Jehová, entonces florecerán, crecerán, fructificarán siempre, tendrán vigor para anunciar que el Señor es su fortaleza y que en él no hay injusticia. Quizás vos decís: ¿para qué voy a romper con ser extranjero y errante si está todo bien? Está changó. Mejor toco y me voy. Me llevo los recursos. Me llevo la bendición del pastor. Me llevo lo que pueda. ¿Para qué me voy a quedar? ¿Para qué me voy a comprometer? Si mejor es así, toco y me voy. Pero la poderosa escritura nos dice: bienaventurado el varón que no anduvo en consejo de malos, ni estuvo en camino de pecadores, ni en silla de escarnecedores se ha sentado. Será como árbol plantado junto a corrientes de agua. Será como árbol establecido, arraigado junto a corrientes de agua. Y entonces dará su fruto en su tiempo y su hoja jamás caerá. Y todo lo que hace prosperará. Aleluya. Por eso, hermanos, tenemos que romper la maldición del extranjero y del errante. Y hablar como se habla en el reino. El idioma de la fe que produce milagros. Aleluya. Aleluya. Y hablar como se habla en el reino. El idioma de la fe. El idioma de la iglesia. Para dejar definitivamente el pasado atrás y comenzar a vivir con expectativa de gloria y de poder. Arraigados en su casa, creciendo en su casa, fructificando en su casa, fortalecidos por el Señor. Vamos, hermanos, vamos, iglesia, a romper con el espíritu y con la maldición del extranjero, del errante. Y vamos esta noche a desatar la unción, el poder, la gloria, la victoria y la bendición de los hijos de la casa, de los hijos del reino, de los hijos de la luz, de los hijos del Rey de Reyes y Señor de Señores. Vamos a desatar su gloria y su poder sobre cada uno de nosotros, Padre, en esta noche de gloria.
Rompemos la maldición del extranjero y el errante. Rompemos la maldición del extranjero y el errante en nuestra vida, en nuestra casa. Para hablar fe, para hablar del futuro y lo que viene, para estar arraigados, fructificando, fortalecidos por el Señor. La rompemos ahora. Padre, en el nombre de Jesús me vuelvo contra toda maldición del errante y extranjero. La rompo, la quebranto en el nombre poderoso de Jesús. Y desato tu unción, la unción de tu casa, la unción de tu iglesia, la unción de hijos del reino de la luz. La desato ahora y comienzan a pasar milagros. Poderoso mover del Espíritu Santo se desata y manifiesta sobre nuestra vida. Oh Dios, comienza a tocar. Comienza a tocar. Comienza a tocar en el nombre de Jesús. Extiendo mi manto pastoral y profético sobre familias ahora. Sobre familias ahora, para que dejen de ser errantes y extranjeros en la iglesia y se transformen en ciudadanos del reino. Sí, oh Dios, ahora en el nombre de Jesús, para que comiencen a hablar el nuevo idioma, para que comiencen a ver su futuro de gloria, para que se arraiguen en tu casa. En el nombre de Jesús, los bendigo en esta noche. Amén, amén y amén.